Sì Sto allontano eh C'ho solo un fenne Aspetta che c'ho un drone Oh, che cazzo è? No, è arrivato in Italia! Il drone è bomba Ho tre qua dentro, qua I will put my spaghetti in your ass Mi stanno a dir I'll put spaghetti in your ass I told you not to come to port And you're still okay? Are you Russian or what? Oh, spaghetti in your ass? Oh, che c***o! Oh, che c***o! Oh, che c***o! Se sopravvive, tornerà in azione Ahahahahah C***i movimento Oh, che c***o! Che c***o! Questa è la prima clip che faccio, raga Soffiader